Kucing pejuang Miko adalah seekor kucing miskin yang tinggal di belakang warung. Bulu kusam, perut sering kosong, dan sering diejek kucing lain. Tapi Miko tidak pernah mengeluh. Ia bekerja keras setiap hari, mengusir tikus, membersihkan halaman, dan membantu Pak Darto sang pemilik warung. Usahanya membuat orang mulai menyukainya. Suatu hari, seorang pengusaha kota melihat Miko bekerja dan membawanya ke kota. Di sana, Miko dilatih dan jadi kucing penjaga gudang. Di sana, Miko dilatih dan jadi kucing penjaga gudang. Karena rajin dan cerdas, Miko jadi terkenal muncul di iklan. Karena rajin dan cerdas, Miko jadi terkenal muncul di iklan TV dan punya jutaan pengikut. Beberapa tahun kemudian, Miko kembali ke desa sebagai kucing sukses. Ia membangun tempat perlindungan bagi kucing jalanan.